Txhiab nqaij ci. Txhiab nqaij ci, ua tiag. Yuav tas haj, txhom txiab tsis tau noj lub no. Koj pom twb los los ntawd. Kav peb tua loj muaj nkawd tsis cia. Yog koj nco noj qab kawg. Koj o laus qab kawg os. Haus tias nej puas tau haus? Peb noj ntau kawg. Noj ntau tab thaum qab mas yeej muaj kav choj thiab tas, thaum qab. Nws o koj kiag lauj quab, cov nqaij mas nws plooj cov nqaij nyuj nqaij. Tus no qhov me nyuam ntsuag. Muaj ib qho kuv qaib.